Karai Kasang kaw na mungga hpe e tsun dan na, shalai ya na, anhte sara kaba rai nga ai Reverend Latlawk Gyung Hkawng hpe Karai Kasang mying ningsang hte hkap tau la ai law. TKP kaw, TKBC kaw nga ai kanu num ni hte rau Karai Kasang mungga hta kanat masum lu ai Karai Kasang a chyeju re ai. Anhte Chyum laika hpe shawng hti ga. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw ba 14, daw kaji 3 kaw na hti na re. Yawhan laika daw ba 12. 3 kaw na hti na re. Shaloi Mari gaw hpu la ai mura nadu sau ajet hkan masum daram la nna, Yesu a lagaw hta ja ya nhtawm, shi a kara hte katsut ya wu ai. Dai sau a manam pyaw ai gaw nhku ting hpring jat rai nga ai. Rai timung, Yuda Iskarut ngu ai, shi hpe ap kau na ra ai shi a sape langai mi gaw, dai mura sau hpe gumhpraw lak 300 hte dut nna, matsan mayan ni hpe hpa di n garan jaw wu ta, ngu wu ai. Shi shing nga ai gaw, matsan mayan ni a matu myit ya nna tsun ai n rai. Shi gaw gumhpraw jan chyum ai wa rai nga ai rai nna, bang da ai gumhpraw hta na sen di sha ai lagut rai nga ai majaw, tsun ai sha rai nga ai. Dai majaw Yesu gaw, "Rai lu ga, ngai hpe lajang lup ai shani du hkra, shi dai hpe kyem da u ga, matsan mayan ni gaw nanhte hte rau tut tut e anga nga ai, ngai chyawm gaw nanhte hte tut nau anga nga na n rai," ngu wu ai. Ya ndai gaw, ndai Yesu kaw hkan nang ai, Yesu hpe kamsham ai, Yesu a sharin shaga ai hpe grai ra sharawng ai kanu num langai mi Yesu hpe daw jau ai lam re. Ndai mung mi gaw nanhte galoi mung tsun nga ai, galoi mung na yu taw nga ai. Rai timung, dai ni ngai n-gun la ga ngu nna tsun mayu ai. Ga baw hku nna gaw, kabu gara shiga sasana hte rau gumhkawng ai numsha e, kabu gara shiga sasana hte rau mying gumhkawng ai numsha ngu na tsun ai. Ya, kanu ni mying gumhkawng ai rai nga ai. Tsawm ai majaw mying gumhkawng ai, myit su ai majaw mying gumhkawng ai, hpaji chye ai majaw gumhkawng ai, amyu myu a majaw lai e, mying gumhkawng ai ngu gaw mying pru ai. Ya ndai Chyum daw hta mying pru ai gaw, hpa majaw pru ai ngu hpe anhte lam lahkawng masum hku na yu yu ga ngu na tsun mayu ai. Dai majaw kabu gara shiga sasana hte rau mying gumhkawng ai ngu ai gaw, ndai kabu gara shiga sasana ngu ai gaw hpa baw hpe tsun ai ta ngu jang gaw, Yesu Hkristu bai hkrung rawt, asi ai kaw na bai hkrung rawt ai, hkye la madu re ngu nna tsun ai shara shagu, dai hpe tsun ai re. Yesu Hkristu, Yesu ngu nna, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe shachyam shabra ai, mung majaw gaw nawku hpung, ndai shara shagu hta da, ndai numsha a lam tsun ra. Dai majaw ngai gaw ga baw dai hku na jaw da i, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hte rau mying gumhkawng ai numsha. Ya dai ni anhte ndai gaw yu ai shaloi, numsha gaw kadai re nga ti ti cha cha tsun ai ni mung gaw nga ai, Mari re ai mung nga ai, Kaga re ai mung nga ai, kadai mi rai rai i, ya ndai hpe anhte hkaja ai shaloi gaw, Yesu hpe tsawra ai, malawng maga gaw Mari rai na zawn zawn re, nkau mi gaw shawa num re ai mung nga ai, amyu myu tsun ai. Hpa mi rai rai, ndai Yesu Hkristu gaw ndai Bethani kaw e nga ai ten hta e, ndai nkau mi kaw gaw, Hparishe wa nta kaw shat sha na hkrawn ai nga tsun ai, ndai kaw gaw dai hku tsun ai. Hpa mi rai timung, shi gaw Yesu Hkristu kaw e, Yesu Hkristu hpe tsawra nna, Yesu Hkristu hpe daw jau ai num langai mi re, ngu ai lam hpe anhte shawng dai hku chye na ga ai. Bethani mare nga jang gaw, Mari rai na masa grau na i, dai hku nga nga ai ten hta e, num langai mi gaw sa nna she, mura nadu ngu gaw grai hpu ai, gade daram hpu ai i gaw, 1 year's wages. Dai laning mi na masha langai mi a law a hka re ai. Ra, Yuda Iskariot tsun ai gaw, gumhpraw masu tsa hte, dai hku tsun ai i. Dai majaw ndai gaw tsawmra hpu ai. Dai la sa na, hpa baw galaw ai ngu yang, kayat daw kau ai. Sau plim hpe kayat daw ai. Dai kayat daw ai ngu ai ndai gaw, hpa baw hpe tsun mayu ai i, hpang de nlang sinna ndai gaw lang ai. Bawm dawm lang kaw na, di tapli lung lung byin ai, ngu ai re da. Dai majaw anhte nu num ni, anu jaw ai shaloi e, ndai ma myit yu ra, tapli lung lung i. Shi gaw kayat daw jang gaw, ya nanhte perfume lang ai lai, dai shi chip re ai, kayat daw jang hpang na lang n mai lang sai. Shi gaw kalang ta pyi, shi a myit shatawng da ai gaw Yesu hpe jaw na. Dai majaw kayat daw kau ai, nkau mi tsun yang gaw, n kayat daw yang n mai yang, hpa mi nga ga, chyum ninghkring re gaw amyu myu byan ai, rai timung, yawng jaw mayu ai i, shi gaw laning mi na, bai na ndai numsha gaw Yesu hpe shi galaw mai ai jut kaw na galaw ai. Hkrang nga yang gaw, nu num ni gaw, dai aten hta Yuda ni a htung gaw, rabai ni gaw ni ni n mai sa, kat lu maya gaw. Rai timung, ndai lagaw katsut ya, kashin ya ni gaw, mai galaw gaw. Dai majaw shi gaw dai, shi galaw mai ai hpe, shi mada la ai, ngu nna tsun ai i, kaning hpe, kaga, ndai hpang de n mai lang na, Yesu hpe sha jaw na. Dai majaw anhte ndai kaw na sharin la na lam gaw, anhte kanu num ni gaw, kaga lam hku mying gumhkawng ai n re sha, nawku hpung hta daw jau ai magam bungli hte mying gumhkawng ra ai, ya, daw jau ai. Ndai hku na mu lu ai. Dai majaw, Mari ndai gaw, ndai ya dai ni anhte tsun jang mung, Mari a lam lawm sai i. Nawku hpawng, ndai mungga hpe hti shagu, Yesu Hkristu a lam hpe sakse hkam shagu, ting amyu dumi jau pa ya ai. Dai majaw shi galaw ai gaw kalang sha galaw ai. Rai timung, Yesu bai du ai ten du hkra, shi gaw gumhkawng nga ai. Kaga ni n chye timung, anhte Hkristan num ni gaw chye ai i. Dai re majaw, ndai nu num ni gaw nawku hpung hta anhte mai galaw dik ai gaw daw jau ai, masha hpe daw jau ai, hpung magam gun ni hpe daw jau ai, shada daw jau ai, ndai gaw Yesu hpe daw jau ai lam re. Ya ndai Yerusalem kaw du hkra hkra shanhte hkan nang ai. Shanhte mai galaw, shanhte gumhpraw ni hpe mahkawng la nna, shanhte dai sape ni hpe daw jau ai. Dai hku hkan nang ai num ni lawm ai. Ya dai ni anhte mung sara ni mung, kanu num ni e daw jau ai grai hkam la ai. Dai majaw, grai nawku hpung kaw na hpung uga wa, sara Lamen gaw hpa tsun ai i, nanhte sara nkau mi anya na nu num ni hte atsawm sha nbawk hte ai, ngai gaw shanhte hpe atsawm yan gaw sha n ma lu n ma re, nga tsun ai i, daw jau grai lu la hku rai. Anhte gaw dai sara Lamen zawn gaw galaw rai timung, kanu ni daw jau ai gaw grai hkam la ai i. Madu jan e daw jau mung grai, daw jau ai sha ni. Daw jau ai ngu ai gaw, manang wa sha ai lusha hpe lajang wa ai, manang wa hpe karum ai, daw jau ai ngu gaw dai re. Serve ngu na tsun ai, serve ngu ai gaw, manang wa hpe daw jau ai. Ya ndai daw jau ai kaw mung, anhte gaw manu jahpu jaw ra ai. Ya anhte daw jau ai kaw e, nkau mi gaw zip n kam hpu ai, gumhpraw sumpu zip ai, nkau mi gaw dawet, nkau mi gaw yawng hpu ai, nkau mi gaw tinang a lata hpe mung yawng hte n galaw mayu ai. Dai gaw tinang a makam masham hte seng ai. Ya ndai num ndai gaw, awng dawng e, palin kayat ga ai, ngu ai gaw, shi yawng, ndai palin gaw Yesu a matu sha rai sai. Dai majaw, dai ni anhte ngai hpa baw n-gun jaw mayu ai i nga jang, nanhte TKBC naw num ni hpe, anhte kanu num ni galaw mai dik ai, Yesu grai hkap la ai, ndai a mung gaw daw jau ai re, madu wa hpe daw jau ai, kashu kasha ni hpe daw jau ai, nawku hpung hpe daw jau ai, manam daw ai, ndai gaw nanhte kanu, Hkristan kanu num ni a arawng re, arawng re i. Ya ngai gaw, ndai zup jan hpe mung, moi galang mi, shanhte nta sa ai gaw, nang ngai rai shaga, anhte manga kru, ndai Korea sa na matu i, sa shaloi, anhte bat lahkawng daram, shanhte nta kaw nga, hpa sha galaw re n chye ai, rai mung hkru ya, shan mung shadu ya i, ya kaga ndai kadai mung galaw na re i? Hpung up sara jan ni mung nkau mi gaw nau n kam daw jau, danya danya i? Ai ni a matu jan hte gaw, a gaw ndai, dai hku, nhtoi galu hku na masha hpe daw jau garai n galaw shangun chye i? Ya galaw shangun ai i? Daw jau ai. Ya nambat langai hta e, sau manam pyaw ai bat gaw nta hpring rai nga ai, 12, 13. Shi myi kayat daw na Yesu a hpe chya ya i, nna du sau i, lagu hpe chya ya dat ai dai gaw, nta de manam pyaw ngwi chyai mi re. Ndai gaw, anhte hpa baw hpe tsun mayu ai i, dai gaw, ndai shi galaw ai amu gaw, ndai myi ngwi kadawng jang gaw, ngwi chyai hkra rai nga. Rai timung, ndai gaw hpa baw rai, Mari a Yesu hpe tsawra ai lam, galaw daw ai tsawra ai myit e, madun ai lata amu gaw, da e, nta ting hpring nga ai, da e, nta ting hpring nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu hpe tsawra ai, nawku hpung hpe tsawra ai kanu num ni a ndai lata amu ni gaw e, ndai wenyi makam hte seng ai hta manam pyaw ai, lu dai anat ya ai. Htingbu wa sha sama lu ai re. Ndai TKBC nawku hpung ting sama lu ra, dai gaw wenyi sama i, wenyi tatut n-ga mung ni galaw sama. It is not just perfume. Ndai gaw, i ngwi sha n rai. Mari Yesu Hkristu hpe tsawra nna galaw daw ai n-ga mung ni, kaga masha ni hpe galaw daw ai magam bungli ndai gaw, wenyi hte seng ai i, spiritual fragrance ngu na tsun ai, English gaw spiritual fragrance ra ga ngwi chyai ai. Fragrance ngu gaw grai manam pyaw ai. Dai majaw anhte nu num ni gaw ndai bat manam nga ai hkra, gara kaw mi du du, dai gaw Hkristan num ni na lit re, Myen mung kaw mi nga nga, Japan kaw mi nga nga, America kaw mi nga nga, ndai anan ga tin ni a mi, dai hpe tsun mayu ai re i, nu num ni a sasana bungli gaw daw jau ai lam re. Yaw, nawku hpung hta mung, dai majaw, lera, wora, dai hku myit ni, lera, ra wa ra ai gaw, nanhte galaw na matu Yesu hkap la da ai magam bungli gaw daw jau ai, tsawra ai myit hte daw jau ai hpe, Yesu gaw hkap la ai. Ndai hpe n hkap la ai masha n nga ai. Dai hte maren Yesu mung dai hpe hkap la na shi tsun ai. Ndai kabu gara shiga hkaw ai shara shagu hta, ndai num a lam n tsun ai nga na n re. Yu, gade daram masat masa galaw. Ya, she galaw yu ga i, anhte mung, Yesu gaw numsha ni galaw daw ai hpe tsawra hkungga ai lam anhte mu lu ai. Yesu Hkristu a majaw anhte kanu dum ni a ndai hpa baw ngu na madang gaw tsaw ai. Yesu nanhte galaw ai hpe shi hkap la ai, ndai numsha a majaw nanhte madang tsaw wa i? Dai majaw numsha ni mung, mai kaja ai bungli, galaw daw ai bungli hpe shajan shalai galaw ra. Shajan shalai yaw. Dai wa e wut chye ai n re law, shajan shalai. Chyum laika a kangka ai ngu ai, Yesu Hkristu a Karai Kasang ai shakawn ai gaw, galaw shangun ai hta jan ai. Galaw daw ai bungli mung tinang galaw lu ai hta jan ai. A shan, kachyi mi sha, di na chya ya timung mung mai ai le i? Nai nai le hpun byin wa shit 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 nga na chya timung mai ai. Rai timung, ndai numsha gaw, shajan shalai galaw ai. Shajan shalai galaw ai. Ndai majaw, ndai Yesu gaw grai manu shadan ai lam mu lu ai. Nawku htung, amyu htunghking, n htan n shai ai sasana bungli rai ndai gaw. Ya nkau mi gaw ya, machyin a ya, Myen mung hkan a gaw hpung up ra num ni i? Hpung up bungli galaw she sasana. Ndai Yesu prat hta gaw, numsha ndai gaw, htunghking hku na mung, yin chye mu hku yu yang mung lut ai, bada ye hku makam hku yang mung lut ai. Bai na shi hkungga ai Yesu Hkristu hku na mung hkap la ai, ga a yin chye ai. Sasana bungli gaw dai re law, tinang galaw ai hpe chyachu kaw na n mai hkap la jang mung, amat n lu ai. Galaw galaw na tinang ba si ai. Dai majaw nu num ni gaw, grai gaw galaw, grai gaw ba ai, rai timung, ndai chyu di gwin win ya ai. Dai majaw, nambat langai gaw, ndai spiritual fragrance ngu ai, anhte a wenyi maga kumla, wenyi makam hte seng ai lata amu, manam pyaw ai, anhte nga ai gaw yawng, gawk ting nam ai nga jang gaw, gawk ting nga jang mungkan ting gaw n re ai. N rai i, TKBC hpung masha ram ai i, kaga de, manam timung ndai buga hpung hpung manam taw ra ai, nambat langai, tsun mi wai, lahkawng gaw, makam masham rawng ai, makam masham n rawng ai la ni gaw ndai hpe mara shangun chye ai. Nanhte hkrum katut na lam gaw, nanhte a madu wa ni, shing rai nanhte makau grup yin na ni, makam masham n rawng ai ni ndai hpe manu shadan ai. Dai majaw, Yuda Iskariot gaw gumhpraw jan rawng ai, ndai gaw shi lagun re. Kaga wa akyu amya ayan doi ai. Dai re majaw shi gaw tsun ai, lahpawt lama e, ndai mura na du sa, ndai ram re wa, dup kau nna matsan mayan ni hpe jaw mu le, matsan mayan ni hpe jaw jang, hpa gaw rai ta, mying pru ai lai. Ya nye kanam langai mi nga marit, mak rai ngu ai. Nawku jawng de htam shi n bang ai. Hpa tsun ai, ngwi ni na htam shi hte, hpung sara ni, hpung salang ni, shat mari na tawk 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 nga jaw sha kau ai n kam yu ai la. Shi na ningmu langai mi, ya man baw gaw nga lu, man baw hku ni. Shi gaw kaning rai na, shi alu n bang ai kun ngu jang gaw, htaw, dai jahkrai ma baw da de, ya hte mung Facebook gaw langai mi lu ai. Shi, 50, 60 re htaw, Zinlung mungkan na, wora bai nam la ni jahkrat la na shadu chyawm ai. Ngu mayu ai gaw, ngu mayu gaw, a bu rai da nga yang, ndai hku byin ai le i? Rai timung, ndai gaw anhte kanu num ni dai hku galaw na matu n rai. Ya anhte a galaw daw ai bungli gaw, masha mu ai, n mu ai, sai ai, masha a matu akyu rawng ai, masha a matu akyu rawng ai, masha hpe galum lu ai, ngu ai hta hkan ai. Nkau mi gaw dai pap ai na i, kai, alu shing, alu shing nga jang rai, yu ai i. Anhte gaw mung nga law, masha sha re majaw, Japan kaw nga ai hpung masha hte, Myen mung kaw nga ai hpung masha gaw maren sha wa rai. Masha sha re majaw i. Ngu mayu gaw, ndai gaw makam masham n rawng jang, ndai zawn re ai mai kaja ai, daw jaw daw ya ai bungli hpe, la ni, makam masham n rawng ai la ni, mara tam sai. Yaw, nang dai hte ring rap ai le i, dai hku re rang ai. Ngai pyi gaw, madu sha hku ra, ngai gaw hpung up re shi. Rai law, ya, ngai gaw, ngai amyu mi tsun ai rai tim shi chye na gaw, nang gaw machyi poi ai i, machyi ai gaw n re rai timung, lama mi a majaw i, ngu mayu ai gaw, a gaw rai ta ngai, ndai gaw Yuda Iskariot gaw yu lahpawt taw ai. Lagu kaw wa dai ram ram hpu ai wa, Yesu tsun ai, shi gaw kaja dik ai bungli galaw ai. Matsan mayan ni gaw galoi mung nga na re. Rai timung, ngai gaw jahkring mi sha nga ai. Hpa mung rai ta nga jang gaw, ndai nawku hpung hpe daw jau ai sasana amu galaw na aten gaw, aching ne re, yaw. Ya nanhte grai galaw mayu timung, gade n shangun ai aten du na, ndai, ya ngai gaw dai hku ngu ai. Ngai grai galaw mayu timung, manang ni, n shangun jang gaw, ga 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 ga, ngai di ga ngu, nawku hpung gaw ngu ai. Dai majaw, Yesu tsun ai i, nu num ni, wora num jan mung chye na, ngai gaw nanhte hte jahkring sha nga ai. Dai majaw, lu galaw ai aten hta i, sasana amu, mai kaja bungli i, Yesu credit jaw ai gaw, Yesu credit jaw ra ahkyak ai i, ndai shinggyim masha ni e, hpa bung na i, grai woi hpan ai le i. Dai rai majaw, anhte kanu num ni gaw, kadai hpa mi nga nga, ndai Yesu Hkristu gaw, ndai daw jau ai, shi hpe daw jau ai bungli hpe, kadai hpa nga nga timung, dai masha, dai num hpe, shi gaw, hkap la ai, ngu ai lam hpe, sakse hkam ai lam. Nambat masum gaw, Maria lata amu hpe Yesu hkap la ai. Ndai, kabu gara shiga hkaw tsun ai, bungli hku shi tsun ai. Yesu a lam tsun jang, ndai lam tsun ai. Dai majaw, ndai a, Yesu gade shagrau ai ngu gaw, ndai Mari galaw ai bungli ndai gaw, shi a sasana, shi a hkaw tsun ai mungga hte maren, နာမည်ကြီး အတူတူကြီးပဲ, ya gaw lai i, Yesu gaw mana mungga hkap la ai. Mari shi a nta masha mare ai a matu shaman chyeju tai wa ai, yaw. Nanhte nu num ni, ning re daw jau ai sasana bungli galaw ai majaw, nawku hpung gaw shaman chyeju lu la ai. Dinghku gaw shaman chyeju lu la ai. Wenyi lam gaw dai hku re, jaw kau ai mahkra dai hku, mungkan ting a nawku hpung a matu shaman chyeju kasi tai wa ai. Dai rai majaw, Yesu tsun ai, ndai gaw tsun ai, 12. Dai majaw Yesu gaw, "Rai lu ga, ngai hpe lajang lup ai shani du hkra shi kyem da lu ai. Matsan mayan ni chyawm gaw, nanhte hte tut e anga nga na ru ai." Yesu tsun ai gaw, dai matut na hte kaga chyum laika kaw hti yang gaw, ndai kabu gara shiga hkaw ai shara shagu kaw ndai num a lam tsun na ra ai, dai gaw tsun ai. Dai rai majaw, tsawra ai TKBC kanu num ni, ndai gaw anhte a galaw ra bungli re, ndai gaw Yesu hkap la ai hku re i, ndai hku na nanhte gaw nam e jaw ja nga i, ndai hku na, manam pyaw ai bat tai na i, ndai nawku hpung hpe daw jau ga, dai gaw, sasana magam bungli, Yesu sharawng awng ai, Yesu shagrau ai, sasana bungli re ngu na, n-gun jaw mayu ai. Sara grai chyeju kaba sai.